¡No! Chale, ya la cagué, ¿verdad? Virgencita Santa que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, proclamados los credos de la mar y que... ¿Dónde estoy? Estoy cansado. No mames, espérate. Buenas noches. Espera, ¿qué mierda? ¡Culero! ¡Ah! ¡Puto! ¡Suéltame a la verga! ¡Mi bichula! ¡Cierra el orto! Fatality. Hola, Juan Carlos. Pero qué chingados. Con todo respeto, carnalito. Chingas a tu madre, güey. Yo me encargo de esto. Hasta la próxima. Al fin te atrapé, esponja.